лассы амҩа ҳақәлоит. Иҭацәуп уажәы, аӡәгьы дыҟаӡам. Ашәарыцара наҳкылар ҳҭахуп. Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Ажәеиԥшьаа». Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы атема хаданы иқәгылоуп Џьгьарда ақыҭа иаҵанакуа аҳабла Ахәҵа иахьатәи аҭагылазаашьа. Џьгьарда ақыҭа ҭагалантәи аԥштәқәа рыла иаҳԥылеит. Иахьа ҳамҩа хароуп. Џьгьарда иаҵанакуа Ахәҵа ҳәа изышьҭоу аԥсҭа ҳаҭаауеит. Убасгьы хықәкыла еилаҳкаауеит зегьы еицырдыруа Чагьам иахьатәи аҭагылазаашьа. Абнахь амҩа уанықәло, ишақәнаго ала аҽеибыҭара аҭахуп. Шьапыла аныҟәарагьы ҳақәшәоит, рҳәеит аҩызцәа. Аҽны амш бзиан, убри аҟынтәи амаҭәа рацәа шьҭаҳамхит. Амш аныбзиоу аккарагьы аԥха рыҵоуп. Ақыҭа агәаны дҳақәшәеит Чагьам аҭоурых бзианы издыруа, 80 шықәса зхыҵуа Ҭома Лагәуа. Иара игәалашәарақәа ҳациҩишеит. Чагьам ҳәа иахьашьҭоу аҳабла, убри Ахәҵа абжак ыҟан, убысҟантәи аамҭа азыҳәан, 40, 45 шықәсқәа рзын са сзлацәажәо 45, 47 шықәса рқәоуп, уаанӡатәи абас сгәалашәо. Убысҟантәи аамҭа азыҳәан хазы аколнхара ыҟан. Аколнхара ҳәа усҟан иҟан, иахьа иҟаӡам, ижәдыруеит. Убри аамҭа азыҳәан убраҟа инхон 60 аҭӡы рҟынӡа ауаа. Нас убырҭ убрахь иқәҵны абрахь даҽаџьара ицаратәы изыҟалеи, иахьа иҭацәуп убри ақыҭа? Ишыҟалаз умбои, амҩа ыҟамызт, асовет ҳәынҭқарра аамҭа азыҳәан алашара ыҟамызт. Насгьы ауаа маҷхо ианалага, аибашьра амышьҭахьоуп ари, ауаа маҷхо ианалага аамҭа азыҳәан аибашьра ду, 41, 45 рзыҳәан иҟаз аибашьра ду аан, убри Ахәҵа ҳәа сзышьҭоу Чагьамаа рыҷкәынцәа 100-ҩык инареиҳаны аибашьра ицеит. Рызхәыци, 100-ҩык ауаа ахьцо, 60, 70 аҭӡы ахьыҟаз аҳаблаҿы 100-ҩык рҟынӡа ахацәа цеит убысҟан. Иахьа абра Џьгьарда унықәԥшы-аақәԥшыр, абжеиҳараҩык убра иҭыҵыз роуп. Абрахьынтә иҭыҵны иааны Уҭхара имцаӡеит, даҽа раионк ахь иааны абра инхеит ақыҭаҿы. Зегь рыла ҳмазеиуп, минуҭқәак рнаҩс амҩа ҳақәлоит, уажәы Џьгьарда Ахәҵа иалган игоу амҩа ҳанылан, амҩа хәыҷык иуадаҩуп, аха уи азыҳәаны ара аҷкәынцәа амашьына бзиаӡа еиқәдыршәеит, аказы еиҵахап ҳәа сгәы иаанагом, лассы амҩа ҳақәлоит. Џьгьардантәи Ахәҵанӡа 40-ҟа минуҭ уқәхоит, амҩа аҭагылазаашьа ҽеим. Машьына еибагак акәымзар арахь ахалара уадаҩуп. Беслан Чхьынџьариа ари амҩа акырынтә данысхьеит. Убри аҟынтәи акәхап амашьынагьы дамеиҷаҳакәа ирццакны изныҟәиҵо. Беслан, шаҟа минуҭ рыла ҳнеиуеи Џьгьарда Ахәҵанӡа? 20, 40 минуҭ рыла. Ус иаарццакны. Уара узлацо ала 15 минуҭ рылагьы ҳнеиуашәа збоит. Иӷамшь аӡиас ҳаваланы ԥыҭк ҳнаскьеит, анаҩс ҳаԥхьаҟа кыӡӷрахеит. Аха минуҭкгьы ҳаиҵамхеит, Чагьам ҳҩықәынҟьеит. Иахьа Чагьам ҭынчроуп. Аӡын ҳашҭалахьоугьы ашәаԥыџьаԥ рыҽырӷәӷәаны иҟоуп. Аҵлақәа макьана абӷькаԥсара рацәак ргәы иҭам. Ҭагалантәи аԥшшәы еилаԥса убар уҭахызар, Чагьам уаҭаа. Ари адгьыл ҵакыр адунеи иахиртәеит апоет, ашәҟәыҩҩы, афилософ, ажәа азҟаза Фазиль Искандер. Иара даныхәыҷыз, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ихигон ианшьцәа Мишьелиаа рыҟны. Абри аҭыԥ акәхеит аклассик ирҿиамҭақәа араӷьарак рхыҵхырҭақәа. Дед по матери, он крестьянин, жил в деревне, я его хорошо помню, мы очень много времени летом проводили в деревне, которую я назвал Чегем, и о которой очень много писал. Всё лето мы пребывали там. И, конечно, я видел, как крестьяне работают, что они делают. Иногда помогал им. Ну, а чаще всего я всё-таки и там, в деревне, находил книги и читал их иногда с утра до вечера. Ииашаҵәҟьаны, арҭ аҭыԥқәа доуҳа мчык рымоуп, маӡак рыҵоуп. Ашәҟәыҩҩы дугьы ирҿиамҭа хада «Сандро из Чегема», «Сандро Чагьамтәи», рылиааит автор араҟатәи ихәыцрақәа. Иахьа даҽакала иааԥшуазар акәын ари аҳабла, аха аиналра иаҿуп. Абна рхыҵәоит адәҳәыԥшқәа, ақьаԥҭақәа. Фазиль ианшьцәа ргәараҭа ахьыҟаз уашьҭаларгьы узыԥшаауан. Абыржә ҳааины ҳахьыҟоу Чагьам аҳаблоуп, Ажьгарда ахәӡа иаҵанакуа адгьыл ҵакыра. Абри ижәбо адәҳәыԥш аҟноуп иахьгылаз ашкол, Чагьамтәи ашкол. Абраҟа аҵаҩцәа аҵара рҵон, аха иахьа аамҭа ашьҭыҟаӡам, зынӡа дәҳәыԥшны ус иаанхеит акәымзар, ус иара ашкол шгылаз атәы зҳәогьы џьара акы нханы иҟаӡам, излаабо ала. Ҳара ҳалаԥш дыҵашәеит шәырцәҩык. Уи Џьгьарда ақыҭа анхаҩы Заур Ратиа иоуп. Араҟа мхурсҭа имоуп. Иара иажәақәа рыла, адгьыл чашәроуп, инкауршәыз ҟалоит, аха гыгшәыг ҭахарҭом, имхьчар ауам, убри азоуп ишәақь иҟәынҵаны дызныҟәо. Амхыгьы акыр шәымоума арахь? Амхы ҳамоуп, қәа, аҟәыд ҳамоуп, амхы ҳамоуп. Ара иҟаҵоу бзиоуп, даараӡа ибзианы иҟалоит. Агара цәгьоуп, амала иахьӡ мчымхарҭоуп, амашьына, атехника умазароуп. Агыгшәыг аԥырхагаӡами шәымхырҭақәа? Агыгшәыг ишԥаԥырхагам, агыгшәыг аԥырхаган, амала иҳамхьчо, иаҳхьчеит. Амшқәа неит, аҳәаа неит, анеит, ари хәыҷы-мыҷык ҳцәырфеит, аха иҳаршәеит нас, уи уиаҟара ҳамшьит, аха. Есуаха шәааны абра шәтәоума, амхы шәхьчома? Усҟан, ну, 15 мш, мш 20, мш 20 раҟара стәан, стәан, иаауан усҟан. Шәарҭ шәарыцаҩ бзиоуп ҳәа шәыӡбахә ҳаҳахьеит, абри ашәарыцара иаҭаху иԥсы ҷыдарақәас илазар акәи? Ашәарыцара азакәанқәа иаратәы иара иамоуп, уажәтәиқәа сеидру, иаҳа аҷкәынцәа бзиа избо ыҟоуп, ишәарыцоит, аха иуҳәо анахь-арахь уиаҟара рзааӡом, нас аашьарақәагь злоу ыҟоуп, абзиақәагь ыҟоуп, ани ыҟоуп, аха ашәарыцара ҵакык аамиҭ амоуп. Ҩыџьа, хҩык еикәшо уанца, всё, ари группа-группа еикәшоит, ара Дара. Хыԥхьаӡара иацло иалагеит ушьҭа ауаа ирацәаны ицныҟәо иалагеит. Зегьы бзиа ирымбо аҿар ахәыҷқәа ицыԥхьаӡа ахәыҷқәа иҟоугьы, убырҭ зегьы бзиа ирбоит, ашәарыцара бзиа рымбо, интерес рымами, уныҟәарами, ушәарыцарами, абџьар анкьа абас ашәарыцацәа роуп абри аибашьра ианыҟалозгьы, абас аибашьцәа аҟамзгьы аҭыԥ рзымдыруазар, имныҟәар, ашьха имцар, ага имцар, амни имцар, иазлоудыруеи аҭыԥқәа, иузырбода? Уи уа ари иаразнак иузҵаӡом, ушхәыҷу абри зегьы уҵозароуп аҭыԥқәа. Абри иахьа уи иасит адырҩаҽны, шықәсык ала адырҩаҽны уаар, уҩашьоит, уҟьалоит. Аҭыԥ удыруазароуп, зегьы иуҵароуп. Ари аҭыԥ лассы-лассы ашәарыцаҩцәа ҭаауеит, ишахәҭоу зхы мҩаԥызго ракәзар ухы иқәукып. Аха ақыҭа ахада излеиҳәо ала, аԥсабара ԥырхага азҭо рацәаҩхеит. Абзазаратә гәамсам ааганы абри еиԥш иҟоу уникалтә аԥсабараҿы ишкарыжьуаз афактқәа ыҟоуп. Убарҭқәа рзы ақыҭаҿы аизара ҟарҵеит. Зҵаара хаданы иқәгылан Џьгьарда ахәҵалақәа рыла ашәарыцара аанкылазарц. Ус егьырыӡбеит. Ахәҵа иаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы ашәарыцара ҟалаӡом иахьа инаркны. Ари ажәалагала уажәы, нас, жәлар ирлаҳҳәеит, зегьы ираҳартә еиԥш иҟаҳҵеит, аха уи аԥхьагьы ара аиҳабацәагьы алацәажәон, аҿаргьы алацәажәон, ашәарыцацәа ԥшӡала рхыԥхьаӡара иазҳаны иҟоуп. Аха зегьы еиԥшым, аӡәы ишәарыцашьа акала иоуп, даҽаӡәы маҷк аԥҟарақәа данырҭыҵуагь ҟалар, аҟазара ҟалап. Абри атема зцәыраҳгаз, абна маҷк ҳамеиҷаҳарада ԥсыхәа ыҟаӡам. Избанзар, ашәарыцацәа саргьы убра, значит, санаалоуп. Есышықәса, шықәсык нҭыҵ шықәсык ҳанҭало, ашәарах рхыԥхьаӡара зынӡа имаҷхо иалагеит. Ашьабсҭа, шамахамзар, иумԥыхьамшәо аҟынӡа убранӡа ҳнеины ҳауп. Ара аҿар изызҳауоуп, ахәыҷқәа изызҳауоуп ԥшӡала. Ҳара ишаабаз еиԥш, аиҳабацәа ишырбаз еиԥш, убырҭ даргьы ианраамҭахалак ирбарц азыҳәан ҳаиҷаҳарц ҳҭахуп. Аԥсаатә азышәарыцара ҟалома абарҭ аҭыԥқәа рҿы? Ишԥаҟоу убри аус? Ну, аԥсаатә аганахьала уажәы Аԥсны ахы аҵыхәа иахьаҵанакуа ача аауеит, ацыблокь ыҟоуп, аҳәыҳә ыҟоуп, ари нырцәынтәи наҟ аҳәынҭқаррақәа ирхыԥраан ицо. Уи аганахьала уаҩы ункыл ҳәа иаҳҳәара ҳара азингьы ҳамамзар ҟалап. Аха убри аганахьгьы исҳәарц исҭаху убри ауп, абра Џьгьарда ахәҵа аҳәыҳә аанахәоит, аҳәыҳәшьра иаауа рацәаҩуп. Даара, шамахамзар, абри Гагра инаркны, Гәдоуҭоума, Очамчыроума, Галоума, абра ирацәаҩны ашәарыцаҩцәа аауеит. Уи уажә хаҭала иуқәшәан иубар, нас иакәымкәа зхы мҩаԥызго, џьара фбак иуҭар ауеит, акы наиҵоуҳәар ауеит, аха иаҳамбо рацәаҩуп, маҷк, нас иаауа агәамза црыҵуа, иакәым ҟазҵо, абарҭгьы аныҟало ауп. Убригь ҳара ҳгәы иахәаӡом, ҳа ҳаиԥш дасу ашәарыцаҩ зхы пату ззақәу игәы иахәаӡом ианибалак. Убригь џьара нкыларак ҳзазуазар бзиан, аха убыс ишахәҭоу изызныҟәо ҳара ҳаизыразуп, ҭабуп ҳәа иаҳҳәо даараӡа. Убасгьы, ари адгьыл ҵакыра аҟны иуԥылоит ақьырсиантә ныха баақәа хԥа рышьаҭақәа: Қьач, Ԥсқал, Гәырчхь. Ԥсқалтәи аныха баа заатәи абжьаратәи ашәышықәсатәи аамҭа иабаҟоуп. Уи ахаҳә баагәарала икәыршоуп, аҳаш ахаҳәла ичаԥоуп, уахь уназго мҩахәасҭакоуп иҟоу. Иара уигьы ишуҭаху уоунажьуа иҟам. Убри аҟынтәи ҳамҩа ҳархеит Қьачтәи аныха баа ашҟа. Амҩан иҳақәшәаз ашәарыцаҩгьы дҳацныҟәоит, абнаҿы дзыниаз аҭоурыхқәагьы дырзааҭгылоит. Урҭқәа зегьы анаҩс. Уажәы Чагьамтәи аԥсҭа ахықә ашҟа ҳдәықәлеит, амашьынагьы ацаратәы иҟоуп мҩабжеиҳаранӡа, анаҩс шьапыла. Аҭоурыхтә баҟа аҟынӡа ҳхалаанӡа ашәарыцаҩ иажәабжьқәа ҳарзыӡырҩуан. Абри абназара ҳәа изышьҭоу закәи абназара? Абназара, бзиамзи ҳабацәа абназон. Ашьха ашьапы ицон Барӷана ҳәа иоуп. Заанаҵ иргон рхәы, рыԥхь. Нас уа аӡын иаагылон. Нас ушьҭа асы анышьҭыҵлак аӡын уа иаҟан. Изааӡомызт ус анасауан. Хымз-ԥшьымз уа иҟазаауан. Ааи, хымз-ԥшьымз иаҟан. Нас абназар усҟан ахә, апушнина ахә бзиан даараӡа. Убри ала инхон, убри ала рхы ныҟәыргон. Иркузеи, зцәа зхырхәоз? Ацыӷ, ацыӷ. Қьачтәи аныха баа амҵан аҟоуп, уажә уахь ҳхалоит, уи аҭоурыхгьы ҳазааҭгылоит. Абри ауп ақыҭауаа Қьача абаа ҳәа изышьҭоу. Уамашәа иубаша, жәытәӡатәи хаҳә еиқәҵарала иргылоу ҭоурыхтә баҟоуп ари. Аха иара абраҟа аԥсҭа ахықәаҿ иааганы ақәыргылара ҵакыс иамоу, насгьы уи изыргылаз хықәкыс ирымаз аилкаара азыҳәаны аҵарауаа ҳрыҿцәажәоит. Убри Қьача аныха абаа ҳәа изҿу хаҭала аҭҵаарақәа мҩаԥган. Убра иааԥшыз аԥшаахқәа иахьа Қарҭ иҟоуп. Убысҟангьы иалагахьан аҭҵаара, Аԥсны аҳаԥсҳа Гьаргь аҩбатәи ҳәа 10-тәи ашәышықәса ианаҵаркуаз инижьит убра аныҳәагатәқәа ирызкыз амаҭәарқәа. Аҩыра усҟан, аҩыра дануп иара убри аҳ Гьаргь, даараӡа аныха абаақәа пату ақәызҵо, даараӡагьы ақьырсианра иахылаԥшуа ҳәа иҳәан, убысҟан Алантәыла усзахылаԥш ҳәа Византиатәи аимператор убри ихьӡала данцәажәақәоз аҟан, Константин Багрянародный ҳәа абас еилацәажәоит, иахьа игылоуп, хыхь иара аныха абаа ахаҭа иахагылоу ыҟам, аха аҭыӡқәа нхеит, аплан нхеит, еилукаартәыз ақәра аганахьала, хәыҷык заанаҵ ақәра змоу зҳәо шәҟәы ыҟоуп аҭҵааҩцәа, ихьшәаны иҟоуп, аха иара иаԥхьа иргылан уи, 10-тәи ашәышықәса ҳәа акәӡамызт, абыжьбатәи, аабатәи иазкыз аамҭа азыҳәан иҭаршәны иҟаз ауахәамақәа ртип иаҵанакуеит иара. Ари аҭыԥ иаҭаауа ақыҭауаа ирҳәеит ашәарахгьы шмаҷхаз, урҭ рышьҭақәа зынӡа иҟаӡам араҟа. Заур Ратиа иҳәеит арахь данхалоз, абнатә ԥстәқәа рыҟазаара зырҵабыргуаз рышьҭамҭақәа рацәаны ишибоз, уажәы аккара ҭацәуп. Ишәҳардыруаз ашәарыцаҩ хатә ҷыдарак имоуп. Алақәа нҵаны, абна илаҵаны ибзыркалуа дреиуам. Агыгшәыг ашьҭа дхыланы, иԥсы ҵаны дазнеиуеит. Зхала абна иазнеиуа уаҩуп. Амала ашәарҭарагьы ацуп ари ашәарыцаратә хкы. Абри шәымацара ашәарах нас аҳәаԥақәагьы ахылажьуа шәрызнеиуама? Снеиуа, снеиуан. Снеиуан, аха ишәон резко иҵҟьон. Сдырхысӡомызт, аҩыза дабаҟоу. Шәара ишәгәыдымлаӡои? Ианҳгәыдлозгьы ыҟан, уи аҩыза дсыман. Уа амҩа сыркит, са сылалеит. Ишнеиуаз, рыгәҭа дрылаҳаит, абас иааигәаӡа ахәажәы. Нас ҩыдеихст, ҩыдеихст, ҩыдеихсуан. Аха ес икызма сыздырам. Акгьы изаҿамкума, егьима сыздырам. Ас ахәажәы сылагылоуп. Абас иаауеит, аха акы илҟьеит наҟ. Егьи са сахь абас ахы сырханы. Абас иԥо, абас иааигәоуп зынӡа. Ас царҭагь сымаӡам, аха ахаԥыцқәа, иара абри зегь абас иоуп, иахьагь сыла ихуп. Абас иаадыргалан сеих-сеихт, аццырагь сзақәмыршәаӡеит. Сыласыҵәҟьан. Илылашәкәа ицеит. Ҳныҟәаратә мшы ҭәын емоциала, сахьак аҟынтәи даҽа сахьак аатуан. Паӷьқаԥсан абнаҿы ҽакала изыҟалом, аха Чагьам иҷыдоу ҭыԥуп. Убри азы акәхап Фазиргьы хәышҭаарас изиԥхьаӡо. Аха иахьа абиԥарақәа еимаздо мцалҩык ахылҵуам ари аҭыԥ. 60-ӡа инарзынаԥшуа анхаҩцәа ахьынхоз, иахьынҵуаз ахәҵа иахьа иҭацәуп. Араҟа уажәшьҭа иаԥшәымоуп агыгшәыгқәа.